Tuikum Sagaing CM hi minung 11 an si. Kum dang ah hin hi zatzat hi an kim dah, an kim hrih lo. Si, tuikum hi tam bik cu a si lai ih kum thumnak sungah hin, term thumnak sungah ti. A si ih, an tam tuk tikah a ta chet a nei chet ti ṭhat lam le ṭhat lonak lam cu um ko ding. A ṭhatnak lam ziang a si ti ka hmuh dan ah ti. Minung 11 in siyung hi an tuah tikah khan kha paisa kha hman ṭul. Paisa kha hman ṭul tikah si lo bik peng pakhat ah cun ting 100 tal cun hmang pei cu ti. Si le minung 11 si le ting 1000 le ti si kei cu ti. A si tikah tu lai COVID boruak thawn kan sipuai te a harsa zetmi a niam tuk lai ah hi zat paisa a ra suak ding ih an ra hmang ding tikah paisa herkualnak hi cu tawkfang cu khati lamah cun khite a ṭha dingin ka ruat. Cule khan a ṭhat lonak dang ding cu vote a ṭek ding ih, vote a ṭek ding ih kan duhmi in, mipi kan duhmi nih vote kha a tling lo tla a si le tual ti thei. Mi ah hin van ṭha, van sia timi hi a ra si le pei maw ti tla hi ruah ding cu um pan teh ti. A si, keimah ih ka hmuh dan ah cun ti, vote hi an ṭek tuk ding tikah party ih khimi party ṭang tuk lem lo ti, party pakhat ih strong tuk lem lo cun cu hitin bulpak tivek pawl ah tla tam nawn an vote a ṭhen awk ding tin ka ruat. Ziangahtile khan Kalaymyo ah hin, himi Sagaing ah hin Kalaymyo hi vote thlak theitu tam bik kan si. 1030 le ti kan si. Sagaing ah hin 1070 hrawng kha kan si. Cu si tikah percent 80, 70% hrawng kha kan um ih si. Kalaymyo tam bik an ti si le khan ziang e hi an si. Cule khan pahnihnak ah hin bang e ti sala kan sual lo ding ti khami khan si tikah bang e lamah khan minung pali, Tedim lamah ti minung pali an um ih, cule khan ziang e lamah, Falam lamah khan kha pali an um thotho. A si tikah nasa takin vote a ṭek ding tikah himi ah chance a nei thei bik ding ih kan hmuhmi cu tuihlan ihsin hiti mipi thinlung ih a rak um ringringmi pawl ti tu ah hiti a ra ding thok mi men kha si loin tuihlan ihsin a rak um ringringmi party ti, NLD lo le CNLD Lai party kan ti kei cu ti. Himi pahnih hi an khingrit deuh dingin ka ruat. Kannih Chinmi hi, Chin mipi, Chinmi timi khala pakhat lungput in hin kan feh thei deuh hrih ciah lo a bang tikah hrilawknak khalah hin a peng zawng in thli lo le a ṭong zawng in maw, thli a hrannak zawn hi ziang maw ricin a um maw aw tin liamcia caan kan zoh a si le khan el theih lo ding dinhmun in ka ruat ih, cutikah tuikum ih hrilawknak hin a hleice in ziang kan ti ding, Kale Kabaw ah hin Falam mi hi ziang lo cun majority deuh vek a suh lei in kan ṭuan si le cu percentage in kan tam bik vek a bang ih, tui candidates minung 11 pawl hi ka thei thluh hai lo ih, an background maw, anmah an rak sinak pawl tla a si nain, tui theihsunmi hrekkhat, tahṭhimnak Pu Bual Hnok ti pawl, cule Cuanga ti pawl, cu ihsin Pu San Thawm, Siamah Muan ih a hleice in kanmah Falam taingwaing deuh Pu Mang Khua Hung ti pawl, anmah bulpak cu mi fit zet cu an si ṭheh ko. Asinain zo bik a tling ding timi kha vun rel kha cu a theih fukfi lo ih, keimah ih ruah dan ahcun party weight le cu ihsin anmah bulpak ih an background maw, an hnaṭuanmi, an experience, cu ihsin ziang kan ti ding, kannih Laimi cu mitu kan ti vek a peng zawng in thil kan thlir rero lai lawng si loin kawhhran dinhmun ih thil thlir tla hi kan tam zet lai. Cu ihsin ziang kan ti ding, a tlangkulh kan ti ding maw, a khavek rori hman ih khuathlir hi kan um lai, mai khuapi ti zawng ih an policy le cumi ka uar ti si lo ih blind zet in ti support awk hi um tikah khat hman cu a har zet. Asinain an zaten an fit thluh ko, anmah le an lamzin tluan ah. Mipi hrang i ṭuan duh, CM candidate hrimhrim minung 11 an ummi kha, miphun hrang i ṭuan duh an ummi kha kei cun phur um zet ka ti i ka tha tho zet nasa. I himi minung 11 pawl hi anmah le bulpak cio i vun zoh si le cu i bangrual level khat thluh an si in ka ngai i a san cu politician ciamco an um lo i super popular ciamco kha an um lo i an hminthan dan le an thil ti thei an fitness lam khal kha bangrual in ka hmu i cuai khat lam khat lam zong i vun ta si le fit deuh ding i kan hmuhmi kha i milar tuk lo ti vek si thei. Cuihsin milar deuh i kan hmuhmi khal kha khua pakhat le i mi Taiwan Tahan khuasung lawng tla si thei. Khi khuate tampi Sagaing cu a kau tuk tikah, khua 37 si tikah khan i a rak kau tuk i super popular um lo tikah i mi bangrual buan a tawk ding rual si kan ka hmu i curuangah boruak kha a nuam zet ding tiah ka ngai. Cun view dan dangdang i kan vun thlir a si le vote ṭekmi lakah khan party mipi nei tam kha cuai rit thei deuh maw aw timi cu ruah ding cu um nain, hmanseh cumi kha tlinnak taktak kha a si thei cuang lo i tling ding cu result suah tik lawngah khan a fiang ding tikah cumi men ah khan hnangamnak kha a tlak cuang lo. A san khat lam zong kan vun sim a si le cu party fate pawl i ṭangrual zet, party fate hlawmkhawm a te pawl kha an cak thei ve lala vote darhmi lakah maw. Cun khat lam zongah tu hi ti vek tik cu caan kha independent pawl i vote anmah le mah vorh so awk theinak caan remcang tak kha rak si ve lala. Cuih ruangah an zaten a cak ding le ding lo view dangdang i vun thlir tik khalah khan i an ṭan tu an bang aw thluh ti khan ka hmu. Cuih ruangah hin tuiṭum election boruak ding hi i sekuansa um zet ti hi keimah i hmuh dan pakhat si. Tuiṭum hrilawknak ding i CAM cutu dingah an tam tuk siri kan duh vek mi ṭha an ṭha thluh ko i pakhat hril ding a si ruangah khan vote kha ṭek thluh ding ruangah hi poi ka ti zet i pakhat vial har hong ding sehla khan ah vote a bur aw khawm thluh ding i tling mei thei ding an si. Tu cu vote pathum a ṭek thluh ding tikah zoha tling ke an midang sawn deih tla rin lopi tla an tling sawn ding ti phan um. Curuangah tuiṭum hrilawknak i CM cutu ding hi an tam tuk siri maw aw ka ti ka hmuh dan in. ကျွန်တော်အမြင်တော့ ဒီမီဒီယာသမားတယောက်အနေနဲ့ပေါ့နော်၊ သတင်းသမားတယောက်အနေနဲ့ ဒီစစ်ကိုင်းတိုင်း ချင်းရွာဝန်းကြီးမှာ လာမယ့်ရွေးကောက်ပွဲမှာ 11 ယောက် ဝင်ရောက်ယှဉ်ပြိုင်မယ်လို့ သိရတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့မှာ နိုင်ငံရေးပါတီက ခုနစ်ယောက်နော်၊ တသီးပုဂ္ဂလက လေးယောက်ဆိုတော့ ဒီလိုမျိုး ချင်းရွာဝန်းကြီးမှာ 11 ယောက် လူဝင်ရောက်ယှဉ်ပြိုင်တာတော့ ကျွန်တော်တော့ ကောင်းတယ်လို့ ကျွန်တော်တော့ မြင်တယ်ပေါ့နော်။ ဒီမီဒီယာတယောက်အနေနဲ့ ဘာလို့ဆိုတော့ လူထုအနေနဲ့ ရွေးချယ်ခွင့် ရွေးချယ်စရာ ပိုများတာပေါ့နော်၊ လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေကို။ ဆိုတော့ သူ့ကိုမကြိုက်ရင် တခြားတယောက်ကို သူကြိုက်တဲ့ဟာ သူရွေးချယ်မဲ့ အခွင့်အလမ်းတွေ ပိုများတာပေါ့။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီတစ်ခေါက် အဲ့လို ကိုယ်စားလှယ်များတာကို ကျွန်တော်တို့ သဘောကျတယ်ပေါ့နော်။ ဒီဟာကို သုံးသပ်ရမယ်ဆိုရင်တော့ ပြီးခဲ့တဲ့ 2015 ဒီချင်းရေးရာဝန်ကြီးကို ပြန်ကြည့်ရမှာပေါ့နော်။ ပြန်ကြည့်ရမှာဆိုတော့ အဲ့မှာတော့ NLD ကနေ ဦးလထွန်းထံပေါ့၊ ဦးလထွန်းထံကို ရွေးချယ်ခံရတယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ သူ့အပေါ်မှာ ဒီအားမလိုအားမရမှုတွေက ဒီစစ်ကိုင်းတိုင်းထဲမှာရှိတဲ့ ချင်းလူမျိုးကြားထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ အများကြီး ကြားသိခဲ့ရတာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ သူချင်းရေးရာဝန်ကြီးဖြစ်ပေမဲ့ သူ့ရဲ့တာဝန်ကို သူကောင်းကောင်းမွန်မွန် မထမ်းဆောင်နိုင်ဘူး၊ ချင်းလူထုအတွက် တကယ် သူအလုပ်မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုတဲ့ဟာမျိုး အားမလိုအားမရမှုတွေက အရင်တုန်းက အရမ်းထွက်လာတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီကျွန်တော် မီဒီယာသမားတွေကလည်း သိနေကြတာပေါ့လေ။ ဆိုတော့ အဲ့ဒါကြောင့်လည်း အားမရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့လည်း အခု ဒီကိုယ်စားလှယ်တွေ များလာတယ်လို့ ကျွန်တော်ကတော့ အဲ့ပိုင်းမှာတော့ ထင်တာပေါ့နော်။ အားမရတဲ့ကြောင့် ငါတို့ရဲ့ဝန်ကြီးက ကိုယ်စားပြုတဲ့ဝန်ကြီးက အားမရအောင် ငါတို့ကိုယ်တိုင်လုပ်မှဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေ အဲ့ဒါကြောင့် ကိုယ်စားလှယ်တွေ များလာတယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်တာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့မှာ အဲ့ဒါကြောင့်လည်း အခုလူငယ်တွေပိုင်းလည်း ပါလာတာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့မှာ လူထုအနေနဲ့တော့ ကျွန်တော်ကတော့ အဓိက ဒီတစ်ခေါက်မှာ ပါတီကြည့်မလား၊ လူပုဂ္ဂိုလ်ကြည့်မလားဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေပေါ့နော်၊ ဒီတစ်ခေါက်ရွေးရင် ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေ။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်ကတော့ ဒီသူတို့ရဲ့ အရည်အချင်း အရည်အသွေးပေါ့။ ဆိုတော့ ကိုယ်စားလှယ်လောင်းတွေရဲ့ အရည်အသွေး အရည်အချင်းကို ကြည့်ပြီးတော့ ရွေးချယ်စေချင်တယ်ပေါ့နော်။ ဥပမာ ဒီပါတီဗဟိုကနေပဲ ညွှန်ကြားပြီးတော့ လုပ်တဲ့ ကိုယ်စားလှယ်မျိုးကိုတော့ မလိုချင်ဘူးပေါ့နော်။ အဲ့ဒါထက်တော့ ကိုယ့်ဟာကိုယ် နည်းလမ်းရှာဖွေပြီးတော့ ကြံဆပြီးတော့ ကိုယ့်ရဲ့ဒေသအတွက် ကိုယ့်ရဲ့ဒီကိုယ်စားပြုတဲ့ဒေသအတွက် ဒါချင်းလူမျိုးတွေအတွက် ဘယ်လိုမျိုး အခွင့်အလမ်းတွေ ရှာပေးနိုင်မလဲဆိုတဲ့ အရည်အချင်းရှိတဲ့ ကိုယ်စားလှယ်လောင်းတွေကိုပဲ ပိုပြီးတော့ ရွေးချယ်သင့်တယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်တာပေါ့နော် ဒီတစ်ခေါက်။ ဆိုတော့ ဒီထဲမှာလည်း ဒီတစ်ခေါက် 11 ယောက်ထဲမှာလည်း သူတို့အရည်အချင်းနဲ့ သူတို့အားလုံးရှိကြမှာပါ။ ဆိုတော့ အဲ့မှာတော့ ဒီ သူတို့ရဲ့ ခုနလိုမျိုး သူတို့ရဲ့ အရည်အသွေး အရည်အချင်း သူတို့ရဲ့ background တွေကို သေချာကြည့်ပြီးတော့ ရွေးချယ်သင့်တယ်လို့ပဲ ကျွန်တော်တော့ မြင်ပါတယ် အဲ့လိုမျိုး။ CAM kei ka hmuh dan vun rel sehla, i Sagaing ချင်းရေးရာဝန်ကြီး timi hi kan i Sagaing ramṭhen sung i ummi Laimi Chinmi pawl hrangah cun thupi zetmi si i, mi tampi cun kan dung a liam ciami caan zoh sehla, kum 2015 lai ah cun party i influence-nak ruangah a minung zoh loin tampi vote a feh i, harsatnak tampi mipi in kan beisei zat in thil hi a cang lo vekin ka hmu. Cun cumi ruangah tuikum CAM kan hril tikah hin mipi kan theih ṭul ringringmi cu party khal thleidan ning a si lo, cuihsin bulpak khal thleidan ning a si lo. A thupi bikmi cu kan mi hril dingmi hi mi ziangvek ha a si ti hi kan theih fiang a ṭul. Kanmah in bawm theitu taktak a si ding maw, a si lo ding timi hi a thuanthu khal hi mipi in kan theih ciang tengteng ṭul in ka thei. Ziang ruangah ti len party lawnglawng kan va zoh tikah a liam ciami caan pawl ah tampi buaibainak a um zo. Cuihsin tu ah bulpak i ding tla an um vivo thlang. An um tikah minung 11 sung kan hril ding. Olzawng in sim sehla, mipi cun hril ding tampi kan nei si mei. Minung a va tam khal a si len, zianghman a pawinak um lo. Democracy kan sinak ciah kha cumi kha a si, a langtertu kha a si sawn tiin ka hmu. Cun himi ah hin tu ah bulpak i cuh ding tla an um hnuai hi. Cuihsin party tumpipi tla an um. Khatlam hmun hnih in rel sehla, party lam zawng hi kan rel hmaisa a si len cu, party pi pa fate khal a si len, ani cu kut ke nei tam vek dinhmun a si. Amah a feh thluh lo, amai feh thluh ṭul loin a party rualpi pawl i an rak ṭuansakmi kha tampi, cumi in thazaang tampi a neihter thei. Asinain khatlam zawng i bulpak pawl hrangah ziangvek a si ti len cu, bulpak an si tikah party pi hna i cun thazaang lamah cun an bang sawn ding e. Ziang ruangah ti len ani cun sungkua a neih lo tikah zohman buaipitu a nei lo. Cutikah himi zawn ah cun an bang awk cu, an karlak ah cun bang le bang, taksa bangnak siseh, thinlung bangnak, ruahnak bangnak siseh, himi ah cun danglam awknak hi cu lei le van tlukin a tan aw in ka ruat. Asinain khatlam ah a rah suak kha von zoh lala sehla, party a si tikah cun policy thawn feh ṭul lala. Cuihsin himi thil pakhat tuah dingah khan an policy thawn a kaih maw kaih lo timi kha party cun a neh pang a si len cu a fehpi tengteng dingmi si mei. Cuihsin bulpak khal cu amai thu cu a si ko. Asinain pakhat kan hril ding si tikah amai thu i a duhduh mipi duh zawng si lo i a duhduh a vak kawi lala a si ahcun a ngah cuang lo lala. Thil ti theinak kha cu khanah kha cun a rang le rang lo ah a tan aw lala ding. Cuihsin vote thu ah von, ka hmuh dan men von rel sehla, party pi an si ruangah hin vote tam ce ding timi cu a si thluh lo men thei. Bulpak an si ruangah a mal ding ti tla a si lo men thei. Cumi ruangah vote thu ah cun zo a neh ding, zo neh lo ding ti cu mipi kan thlir dingmi si, kan i sim theih khal si lo tiin ka ruat. A danglam zet ding tiin ka hmu, kum dang vek bang loin. Mipi hmaisa a ṭha maw ṭha lo ti si le cu keimah cun a ṭha zet in ka hmu. Ziangahtile Independent tla an hnih thum ve kan ti ke, pali hrawng an si. Cumi si tikah hi politic kan mindset ka ti ding maw, kan ṭhansohnak, kan ṭhangso khal in ka hmu. Cun party lam zong khal in an ṭhahnem zet i kan ṭhangso in ka hmu. Himi lakah mipi in zir ding tampi kan hmu ding ka zum. Result suah hnu khalah siseh, suah hlan khalah siseh maw, tu vek kan ton dah lo mi si. Cun anmah candidate tu khal in zir ding tam zet an hmu ding tin ka zum.